Eusterus adında kocaman 1.85 boyu var. Şu an biz biraz daha küçük görüyoruz onu şartlarına. Ve o tarz formları alıyor. Bakalım mı? Bakın şu an dalgıç arkadaşımız geliyor bize doğru. El sallayalım mı ona? Evet, gelsin bakalım. Köpek balıklarıyla birlikte yüzüyor. Ya da istiyorsanız önce sizinle şu işaret dillerini bir konuşalım bakalım. Aynen o şekilde yapalım bakalım. Soralım mı dalgıç arkadaşımız iyi miymiş? Sor bakalım iyiymiş. İyi miymiş? Evet iyiymiş. Bakın o da bize bu işareti yaptı. Görüyor musunuz? Peki problem olsaydı ne yapacaktı? Diyelim bir sıkıntı var içeride. Bize bir şey işareti yapacaktı. Problem var diyecekti. Hadi yapalım hep beraber. Yapalım, Nasıl problem var mı diyormuş? diyelim. Öğretmen diyor ki bir problem var mı diye soralım diyor. Biz de ona göre başka arkadaşlarla önlem alacaktık bunu. Bu şekilde yapın, tamam mı? Siz de gördünüz mü? Bakın böyle köpek balığı anlamındadır. Ve dalgıca köpek balığı geliyor. Dikkat et. Ağzındakini çıkarmasını isteyelim mi ondan? Evet, Hadi bakın. hepiniz yapın bakalım. Tüpünde şu an havayı göremiyoruz. Bakın bu şekilde tüpünden hava çıkıyor. Bizim normal nefes aldığımız oksijendir, havadır bunlar. Ayağındakiler ne? Ayağındakiler palet, daha hızlı, evet. Ve güzel yüzmesini sağlıyor. İndirelim aşağı, yanımıza gelsin dalgıç tekrar. Bak bir sürü balık.